hadis yang ke-32 an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعوذ الحسن والحسين ويقول إن أباكما كان يعوذ بها إسماعيل وإسحاق أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Hadis daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas meriwayatkan bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memohon perlindungan untuk Sayyidina Hasan dan Husain radhiyallahu anhuma dengan mengatakan sesungguhnya ayah kamu, yakni merujuk kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, dahulu memohon perlindungan dengan doa ini untuk Ismail dan Ishak. Ishak mendoakan juga untuk putranya yang bernama Yaqub dan begitu seterusnya sampai ke bawah, dan itu juga dilakukan oleh Rasulullah untuk keturunannya dan juga untuk umatnya untuk melakukan hal yang sama dilakukan oleh para anbiya, yaitu memohon kepada Allah perlindungan dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna daripada setiap syaitan dan binatang yang berbisa, serta daripada pandangan mata yang membawa keburukan. Ini bahagian daripada tarbiyah bid-du'a atau bit-tahsin, mendidik anak dengan doa atau at-tahsin. At-tahsin maksudnya adalah doa yang mengandungi perlindungan. Kita tahu bahwasanya macam-macam bentuk gangguan yang mengganggu kepada kita dan juga kepada anak-anak, baik itu gangguan daripada binatang, manusia atau daripada jin. Untuk kita anak-anak kita boleh terjaga dan terpelihara daripada macam-macam gangguan tersebut, kita sebagai orang tua mentahsin kepada mereka, yakni membacakan doa yang menjadi sunnatul anbiya, yang kebiasaan para anbiya. Nabi di sini menyebutkan sesungguhnya ayah kamu, merujuk kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, yakni merujuk daripada Nabi Ibrahim terus sampai Nabi Ibrahim, Ismail, Ishak, Yaqub, Yusuf sampai ke bawah. Kemudian daripada baginda Rasulullah daripada Nabi Ismail sampai kepada anaknya sampai kepada Adnan terus sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendoakan agar supaya terlindungi daripada tiga perkara. Yang pertama kata a'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitanin wa hammah. Aku berlindung dengan kalimat-kalimatmu yang sempurna daripada syaitan. Wa hammah. Hammah di sini merujuk kepada binatang yang berbisa atau apa saja yang binatang-binatang yang boleh mengganggu. Hammah binatang yang berbisa atau al-hasyarat, apa saja binatang yang mengganggu, masuk telinga ke, masuk hidung ke, masuk mata ke, dan apa saja yang boleh menyakiti kepada anak-anak kita. Alangkah baiknya kalau anak-anak sebelum pergi sekolah tu pada tiup di kepalanya itu a'udzu bikalimatillahi tammat min kulli syaitanir hamma min kulli ainin lamah. Bila pergi sekolah masya Allah dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak depan di luar kita punya, jangankan di luar, dalam kita punya jagaan pun juga tak boleh nak kontrol macam namanya budak-budak. Tapi kalau kita amanahkan dia kepada Allah Subhanahu wa taala untuk dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, sebaik-baik perlindungan adalah perlindungannya Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara yang diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah membacakan suratul Ikhlas dan Al-Falaq serta An-Nas kepada cucunya Hasan dan Husain, agar supaya terlindungi daripada syaitan. Membaca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Hada. Baik juga bila ibu atau ayah anak yang suka menangis di waktu malam itu sebelum ditidurkan, bacakan itu doa ini dan juga ta'widzat daripada 3 surat itu, Al-Ikhlas, Al-Falaq dan juga An-Nas. Naam. Hada hadis yang ke-32. Walihada, kenapa kita digalakkan sebelum tidur baca qul huwallahu ahad 3 kali, kalau birabbil falaq 3 kali, kalau birabbin nas 3 kali, kemudian tiup usap seluruh badan kita. Ya kan? Demikian dianjurkan oleh baginda Rasulullah. Hatta Nabi sebelum wafatnya pun juga masih berbuat yang demikian. Sementara beliau adalah maksum, beliau adalah orang yang paling selamat daripada segala bahaya, itu pun tidak pernah meninggalkan untuk membaca zikir tersebut walaupun dalam keadaan sakit di penghujung hayatnya. Nah, hada di antara
at-tahsinat, mendoakan kepada anak-anak daripada segala bahaya. Wa min kulli ainin lamah, daripada bahaya mata. Kita kalau buat anak-anak ni kan mungkin orang tengok dia anak itu mungkin cute ya kan, atau kalau kita tidak menjaga anak-anak ini mungkin takut terkena mata orang. Ya kan, mata orang ni orang yang tengok itu mungkin dia tak sedar pun kalau matanya boleh kena. Wal ainu haq, fil hadis kan mata ini boleh memasukkan onta dalam periuk dan memasukkan manusia ke dalam kubur. Fil hadis al-ainu haq wa yakadu alladhina kafaru la yuzluqunaka bi absarihim lamma sami'u dzikra wa yaquluna innahu lamajnun. Dalam Quran itu disebutkan tentang masalah bahaya mata itu. Orang-orang kafir itu kalau boleh nak memudaratkan Nabi dengan mata mereka, mengharapkan mudah-mudahan mata ini boleh menyakiti kepada Nabi. Mereka nak berharap nak melawan dengan kekuatan, tak mampu karena Nabi dijaga, ingin menyakiti Nabi dengan matanya. Fa'idum walihada, perlunya ada tahsinat seperti ini menjadi penolak kepada bahaya-bahaya yang kita tak tahu. Bahaya binatang, bahaya syaitan, termasuk bahaya mata orang. Fahimtum? Hada doa yang warid daripada Nabi SAW. Hadis yang ke-33. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana junhul laili aw amsaytum fakuffu sibyanakum fa inna syayatina tantashiru hina idzin fa idza dhahabat sa'atun min al-laili fakhalluhum wa aghliqul abwaba wadhkuru ismallah fa inna syaitan la yaftahu baban mughlaqan. Al-hadis diriwayatkan dari Jabir bin Abdullah, katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila malam mulai gelap, yakni senja, sudah masuk waktu maghrib, maka apabila kamu berada pada waktu senja, maka tahanlah anak-anak kamu daripada keluar. Jangan keluar time maghrib atau sebelum maghrib. Biasanya orang pergi mall lepas maghrib dulu. Setelah maghrib dulu baru jalan. Pasal takut tutup mallnya pukul 10. Nabi kalau tahan dia punya anak dalam rumah, kita pun bawa anak pergi keluar rumah. Faham dom? Kalau idzakan junhul lail, kalau sudah waktu malam yang mau senja itu, tahanlah anak-anak kamu daripada keluar. Apa sebabnya? Karena pada waktu itu syaitan mula berkeliaran. Yani ada timing di mana syaitan berkeliaran. La haula wala quwwata illa billah. Yang berkeliaran waktu lepas maghrib ini adalah timingnya syaitan untuk keluar dia. Faham tak? Tak boleh menyerupai syaitan illa darurah, yani illa darurah, dalam keadaan darurat. Walihada kita berdapati masyayikhna kalau ada hal-hal yang mustahak keluar lepas maghrib itu, hatta dalam keretanya pun tak lepas, ya ratib haddad, ya attas, ya baca kitab, ya hatta baca maulid dalam kereta. Dulu itu aib kalau orang datang ke rumah orang lain lepas maghrib. Itu aib orang datang lepas maghrib. Disebabkan time itu adalah time untuk waktu orang mengambil waktu yang paling berharga dalam satu hari, di antaranya adalah ma bainal isya'ain. Kalau salah satu penafsiran dalam firman Allah Subhanahu wa taala, tatajafa junubuhum minal madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mereka katanya menjauhkan badan mereka daripada tempat pembaringan mereka adalah daripada selepas maghrib. Karena munafikin lepas maghrib tidur. Walihada qala azqalu shalat 'alal munafiqin salatul fajr wa salatul isya. Salat yang paling berat bagi kaum munafik subuh dan isya. Apa sebab? Selepas maghrib mereka tidur. Faham tu? Walihada kalau ba'dhu salihin ketika berada di masjid, kemudian ada tetamu datang, ketuk pintu rumahnya, berada di luar rumah dia, itu sahibul bait ada di masjid, orang alim. Kemudian diberitahu oleh anaknya, kalau wahai ayah, katanya ada tetamu di rumah ba'dal maghrib ini. Dimarah anaknya, kamu panggil aku untuk jumpa dengan tamu ba'dal maghrib. Suruh balik anaknya, dia tetap sampai isya itu tamu di depan rumah itu tunggu sampai lepas isya. Saya tak suruh buat macam tu, cuma nak bagi tahu betapa mulianya waktu antara maghrib dengan isya untuk diisi dengan amal, khususnya dengan anak-anak. Katanya kalau sudah waktu senja, jangan biarkan anak-anak kamu keluar.
apa khawatir kena kacau dengan jin, khawatir kena menjadi mainan kepada jin, sebab anak-anak lebih mudah untuk terganggu berbandingkan orang dewasa. Dalam hal ini kalau orang dewasa macam mana, adakah termasuk daripada ini atau tidak? Kalau sebagian syarah mengatakan orang dewasa tidak, tak termasuk daripada yang mesti dijauhkan daripada berada di luar di waktu senja. Tapi khusus kepada anak-anak, karena anak-anak time ini dengan sifat yang masih lemah itu mudah untuk terganggu dengan syaitan. Terganggu adalah pada sikapnya, pada perangainya, kadang menangis, kadang memberontak, kadang mengambil tindakan yang ganas, pengaruh daripada syaitan. Katanya tapi sudah masuk waktu isya lepas. Time maghrib saja kena jaga. Antara maghrib dengan isya kena jaga. Lepas isya, lepas. Jangan jaga terus. Biar main dia lepas isya. Semalam kita dibahaskan berkenaan jangan sampai kita mengharamkan anak-anak kita dari bermain. Kemudian fa idza dhahabat sa'atun, yakni setelah sa'atun, selepas sesaat di sini maksudnya setelah masuk waktu isya. Minal fakhalluhum, biarkan mereka lepas itu bermain, waghliqul abwab wadhkuru smallah, kunci pintu rumah itu atau tutup pintu rumah itu dengan membaca bismillah. Subhanallah. Apa sebab? Karena syaitan tidak boleh masuk dalam rumah yang tertutup. Lebih-lebih lagi kalau membaca bismillah. Hadza fil hadis Imam An-Nawawi yang mengatakan orang masuk rumah baca bismillah, syaitan tak masuk, duduk kat ruang situ. Kalau makan bismillah, syaitan tak duduk makan dengan dia. Tapi kalau orang masuk rumah tak baca bismillah, kata syaitan adrak dalam mabit, kita dapat tempat tinggal. Kalau makan tak ada bismillah, katanya adrak dalam asya, kita dapat makan malam free. Ya, kasih makan kepada syaitan yang kacau kita, yang ganggu kita, yang adu domba kita. Oke, macam mana besarnya zikir bismillah. Bismillahirrahmanirrahim menjadi penghalang kepada syaitan daripada masuk rumah, daripada makan, daripada segala-galanya. Ada aurat an-nabawiyah yang perlu untuk dijaga. Naam.